عسلامة، اسمي ذكرى خليفي وجو سوي شي سامسونج إلكترونيكس تونيزي ديجيتال كونتنت مانجر. معرفش بالضبط وقتاش جي كومونسي افيك فور سكوير، مي سا في با تري تري لونتون ان توكا. سيت ان ريزو سوسيال اللي بون à l'époque quand il a été lancé c'était très très original. On est que le drame mais moi je vois qu'en Tunisie il y avait l'événement Four Square Day pour la première fois, là c'est la deuxième fois. Je vois qu'il y a de plus en plus de gens qui sont dedans, c'est très intéressant, il y a plus d'interactions, c'est sympathique et puis on a découvert des lieux très sympathiques. On sait qui est disons parce que tu bosses à Narf ou je connais Radi ou Narf ou je connais éviter ou je connais aller avec. Donc c'est très c'est sympathique, c'est génial. Je n'ai rien écrit. Ciao. Merci. Je t'en prie. عندي شكون معناتها فول سكوير عرفني بيه يسام سام سعد يعطي الصحه اي دوبوي سي اون سورت دو دروغ مي بون جيساي دو سويفر ان بو لي ريغل نتشيكي وين يلزمني معناتها وقت اللي نبدا في البلاصه با اون فاسون اي فوالا كوا اي سينو ليفينمون ايلي اسي سامبا فول سكوير اوتيل ولا اوتيل كان توانسه يبداو يتبعوا بالحق معناتها لا فغي ريغل كوا سينو اون فيرا افيك لو تان اسكو سا فا دوني فور سكوير اليوم سي ان ريزو سوسيال اللي ليه يلقى في بلاصتو في تونس بشويه بشويه اكثر بون ما بين تويتر وفيسبوك. سي ان ريزو سوسيال اللي بازي على الجيولوكاليزاسيون، دونك تو بو تو لوكاليزي بارابور البلاصه اللي انت فيها، تعرف شكون من صحابك اللي على فور سكوير اللي موجودين في البلاصه هذيك، تو بو كري دي سينرجي معاهم، تو بو اجوتي دي زامي، تنجم تو مي اون نوت ولا ان كونساي بارابور البلاصه اللي انت فيها، ان منيو ا ايسي ان تروك كي سوا انتريسون في لو ليو اللي تشيكيت فيه انت، اي سا كري باش تعمل صحاب وتلم معاهم في الفور سكوير داي كيما اليوم. دونك فوالا اسكو سي فريمون اوتيل ولا Bah oui, c'est utile par rapport aux utilisateurs d'une part et surtout par rapport aux commerçants, voilà, si on peut appeler ça comme ça, parce que c'est un réseau sur lequel tu peux faire de la publicité intelligemment et d'une manière alternative. Les tochres de choix et une publicité normale, il y a la Facebook ou l'Internet, c'est fine. I'm Natalia and I live in Tunisia and I arrived here last summer, so Four Square has helped me to know lots of new places, lots of new bars and even new friends, and because when you get to a new country you don't know which places you have to visit, but with Four Square you can see other people's comments and feedback, so you find the best ones. Yeah. That's all. So let's find out in Tunis with the Four Square. Like specific places or? Yes. Like Biwa, it's near here. Biwa, a restaurant near to the lake, and I celebrated my birthday there with my friends, and it was great. I don't know, lots of places in the center, also everywhere. Thank you, Maria. Thank you. J'ai commencé sur Four Square avec des amis, en voyant des amis checker sur Facebook ou Twitter. Je me suis intéressé à ça. Ça m'a paru intéressant avec le système de badge, ou mailchimp, tout ça. يصلح على الاخر انا كيفاش تعمل فيه معناتها جيسي دو تشيكي في البلايص اللي نمشي لهم الكل اللي مش موجودين نحاول نعملهم واللي يبداو بلايص اون دوب نحاول نصلحهم ولا نصلح لادريس ولا حاجه و اسكو يصلح ولا لا يصلح على الاخر على خاطر باغ اكزومبل تو تخو في بلاصه ساعات ما تعرفهاش دونك معناتها تشوف لي كونساي نتاع العباد باغ اكزومبل وي في باغ اكزومبل باش تبدا ريستورون ما تعرفوش باش تجرب ان بلات وسا و فوالا اون بليس انيسي مون امي سي بريزون سنه la first way. Voilà. Merci. Je t'en prie. Enfin, je suis Wafé.
Tunis FIFO à la Twitter. Et bon, j'avoue, je n'ai pas de compte sur Foursquare. Ah, mais j'ai juste pour ça le malavé, je suis à revoir les amis. Voilà, donc là, je découvre, je commence à envisager Foursquare. Je commence à aller chez le chèque qui va chez Chablais, l'ambulance, à la femme, des plans, et le chèque qui fait col Bora. Et sinon, ça va, ça donne envie en tout cas. Voilà, easy. Salut, c'est Fel. Bon, Foursquare, عرفته في الايفون. تيليشارجيت لابليكاسيون. بعد بون بدينا بشوي بشوي نفهم في السيستم دو بوان نتاعو لي تشيكين و ديجا نلقى لي زامي نتاعي الكل في تويتر فيسبوك كل في فورسكوير. بالنسبه لابي بون لابي ما جي با اي شونس ما عرفتش نخدم لابليكاسيون فيها لابي نتاع الفورسكوير. مي بون ان شاء الله نخدم ابليكاسيون هكا تونيزيان فيها نمبليمونت فيها فورسكوير. سي فوز افي دي زيدي ما عرفش نجمو نخدمو ابليكاسيون سيرتو ما عرفش نشوفو الستاتيستيك في تونس قداش عندنا انتيليزاتور قدا مع البلايص في تونس الكل الموجودة في فورسكوير اكسيتيرا. اي ميرسي. الناس الكل عمر جابس معاكم بسدو اتستيتشي. دونك فورسكوير سي ميتينغ يتشيل على الاخر. حاسينو ميتينغ ياسر تحفون تعدى العباد الكل جات وحاجه باهيه كي تعرفوا على بعضنا ميم سي ما نعرفوش بعضنا واحد كل شيء. مي العباد الكل تبدا فرحانه ومرحبا بكم. اسكو توا اسكو تجي لخبرك هيك ولا حاجه ولا تعاونك؟ بون انا اصحابي كل ما معناتها ما نعرف لهم بلاسمون تاعهم كمل فور سكوير. ديجا عندي ميدوكس معناتها كي نحب نعرف عليه حكايه نمشي تو فور سكوير نلقاها في البلاصه الفلانيه. حتى عبد الكريم زاد. Merci. Merci, Rachid. Baristas voudrait remercier tous les clients d'avoir fait de ce site le plus checké de Foursquare. Et nous espérons que l'année prochaine, vous serez encore de retour et encore plus nombreux. On vous réservera de bonnes surprises et des délicieux cheesecakes. À très bientôt et un bon café pour vous. Ciao.